האלט מען דף קד עמוד בית, towards the bottom, יעצט האלטן מיר די ווערטער מי מנן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, קד עמוד בית, בערך 10 שורות פון אונטן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor אונזער טייערע mayor פון בארא פארק, רבי נחום ברויער, לכבוד התורה ולומדיה, די אייבערשטער זאל עס מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. So די גמרא גייט צוריק גיין אונז האבן געשמועסט אין די משנה, דריי קעניגן, פיר פשוטע מענטשן, האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא. פרעגט די גמרא א קשיא וואס לכאורה רבי מינצעס האט געוואלט פרעגן, מי מנן? Who told you that? ווער האט זיי געזאגט? ווער ווייסט אז זיי האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא? ווער האט געטשעקט upstairs אז זיי האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא? אמר רב אשי, אנשי הכנסת הגדולה מנום, די אנשי הכנסת הגדולה, צווישן זיי איז געווען plenty נביאים, plenty בעלי רוח הקודש, זיי האבן געוואוסט אז ער האט נישט קיין חלק, אז די מענטשן האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא. אמר רב יהודה אמר רב, ביקשו עוד למנות אחד, I think many people are gonna be very surprised וואס שטייט דא, אז זיי האבן חזל האבן געוואלט אריינלייגן נאך איינער אין די משנה וואס האט נישט קיין חלק אין עולם הבא. נאר דא שטייט נישט ווער דאס איז, אבער וואס וואס זאגסטו? Good old story, שלמה המלך. שלמה המלך, געוואלדיג, okay, איך I don't know the good old stories, I'm not so familiar with נ"ך. ס'דא קלוגערע מענטשן דא, okay, they know. פארוואס האט מען עס נישט געמאכט? אלץ כבודו. So אין ילקוט שמעוני אין מדרש שטייט קלאר, ביקשו עוד למנות למנות אחד ומנו שלמה. אין די ירושלמי שטייט אויכעט, מ'האט געוואלט אריינרעכענען שלמה, אין מדרש רבה אין מדרש תנחומא שטייט אלס שלמה. די reason פארוואס מ'האט געוואלט צולייגן שלמה, ווייל שלמה שטייט אין פסוק אז ווען ער איז געווארן עלטער והמלך שלמה אוהב נשים נכריות רבות ואת בת פרעה. ויהי לעת זקנת שלמה נשיו הטו את לבבו, זיינע פרויען האבן אים אפגעפירט פון וועג, אחרי אלהים אחרים ולא היה לבבו שלם עם השם אלוקיו כלבב דוד אביו. וילך שלמה אחרי עשתרות אלהי צידונים ואחרי מלכום שקץ המינים, ויעש שלמה הרע בעיני השם ולא מילא אחרי השם כדוד אביו. So די מפרשים זאגן אבער, ס'איז נישט פשוט פשט, נאר וואס דען, ער איז נישט געווען אויף די מדריגה פון זיין טאטע דוד, מ'איז מדייק פון פסוק, ער איז נישט געווען מיט די אייבערשטער כלבב דוד אביו אזוי ווי זיין טאטע, איז משמע אבער נישט חס ושלום אז ער האט געזינדיגט אינגאנצן. די reason פאר דעם איז, די ווייבער האבן טאקע געדינט עבודה זרה, ער האט נישט מוחה געווען ממילא איז עס considered אביסל אזוי ווי ער איז נכשל געווארן אין די עבירות. און די reason פארוואס ער איז אביסל responsible, ער האט חתונה געהאט פרויען אבער נישט ווען זיי איז נאך געווען גויטעס, זיי האבן זיך מגייר געווען, אבער עס איז נישט געווען מיט די הסכמה פון בית דין, in other words שלמה האט זיכער געמאכט א גירות אין front פון דריי דיינים, נאר בית דין האט עס נישט געוואלט accept ן ווייל די גירות איז געווען לשם חתנות וועגן חתונה האבן אדער וועגן רייכקייט, אבער בדיעבד שטייט קלאר אין מסכת יבמות אז בדיעבד איז אזא סארט גירות it's חל, ס'איז נישט די וועג וויאזוי די חזל האבן עס מתקן געווען וויאזוי די אייבערשטער וויל עס האבן, אבער בדיעבד איז עס חל. אבער בא דמות דיוקנו של אביו, איז דוד המלך'ס צורה געקומען ונשתטחו לפניהם, מ'האט זיך אראפגעווארפן פאר זיי, לכאורה sound עס ווי א physical זאך, א ממשות'דיגע זאך, אז דוד האט זיך אראפגעווארפן פאר חזל, ולא השגיחו עליו, אבער קיינער האט זיך נישט געקערט, קיינער האט זיך נישט צוטון געמאכט פון דעם אז דוד האט זיך אראפגעלייגט. יעצט האלט מען קד עמוד בית towards the bottom. באה אש מן השמים, געקומען א פייער פון הימל, ולכקה האש בספסליהם, ס'האט literally פארברענט אביסל like it, ס'האט ברוין געמאכט די באנק פון פייער, ולא השגיחו עליה, זיי האבן זיך אויך נישט געמאכט צו טון פון דעם, ווייל די פייער איז מרמז אויף די כח התורתו פון שלמה, ווייל אלע, זיין גאנצע חכמה איז אנגעקומען מרוב תורתו, די תורה האט געשתדלט פאר אים, אונז האבן געלערנט דף צדיק ט עמוד ב', אז איינער וואס איז עמל, ער פלאגט זיך מיט די תורה, איז די תורה עמל פאר אים, די תורה צאלט צוריק און מוטשעט זיך פאר אים. אבער עם כל זאת האט מען נישט געוואלט accept ן ווייל תורה לא בשמים היא. יצאה בת קול ואמרה להם איז ארויסגעקומען א בת קול און געזאגט פאר זיי א פסוק אין משלי, חזית איש מהיר במלאכתו לפני מלכים יתיצב בל יתיצב לפני חשוכים. האט ער געזאגט מי שהקדים ביתי לביתו, דער וואס האט קודם געבויט מיין בית המקדש פאר זיין הויז, ולא עוד, אלא שביתי בנה בשבע שנים, מיין הויז, דער אייבערשטער'ס הויז, די בית מדרש, דער בית מקדש, האט ער געבויט מיט א שנעלקייט, מיט א פלינקייט במשך 7 יאר, וביתו בנה ב-13 שנה, ביי זיין אייגענע הויז, he took his time, ס'האט גענומען גאנצע 13 יאר, so even though די בית המקדש איז געווען סאך שענער, סאך גרעסער ווי די הויז פון שלמה המלך, מיט דעם אלעם ווערט שלמה אנגערופן איש מהיר במלאכתו, ווען ס'איז געקומען כבוד שמים, האט עס געטון מיט א געוואלדיגע ברען. לפני מלכים יתיצב, ער גייט שטיין פאר די קעניגן צווישן די צדיקים אין גן עדן. בל יתיצב לפני חשוכים, ער גייט נישט שטיין מיט די מיט די שלעכטע, די מיט די רשעים אין גיהנום, ולא השגיחו עליו, אבער מיט דעם אלעם, קיינער האט זיך נישט צוטון געמאכט מיט די בת קול. יצאה בת קול ואמרה, געקומען נאך א בת קול און געזאגט, המעמך ישלמנה כי מאסת, צו פון מיר גייסטו באצאלן ווייל איך האב ווייל דו האסט אים פארמיסט, כי אתה תבחר ולא אני וגומר, in other words, עטס גייטס באצאלן. עונשים פאר א מענטש, המעמך ישלמנו, וואס באלאנגט really פאר מיר, עטס האטס פארמיאוסט נישט שלמה המלך צו זאגן אז ער האט נישט קיין חלק אין עולם הבא, כי מאסתו, it's not up to you צו decide ן ווער איז יא אין עולם הבא און ווער נישט, ס'באלאנגט אין די אייבערשטער, כי אתה תבחר ולא אני, it's not your job, ס'ווענדט זיך נאר אין די אייבערשטער און פון די בת קול, דעמאלס האבן זיי שוין accepted, מ'גייט נישט אריינלייגן שלמה included אין די זאכן. די בן יהוידע איז מסביר זייער שיין, פארוואס טאקע האבן חזל דא זיך געמוטשעט און גע try ט אריינצולייגן שלמה המלך אין די חשבון? זיי האבן נישט קיין אנדערע דאגות נאר זיך צו קריגן מיט די שכינה כביכול, אריינצולייגן שלמה דארט, פארשעמען שלמה אזוי ברבים? נאר וואס דען זאגט דער בן יהוידע פונקט פארקערט, זיי האבן געוואוסט לאמיתו של דבר אז שלמה איז זיכער א צדיק, און זיכער קומט זיך אים א חלק נכבד אין עולם הבא. נאר זיי האבן מורא געהאט ס'וועט אנקומען א פשוט'ער מענטש ער גייט ליינען די פסוקים אזוי ווי ס'שטייט פשוט פשט, גייט שטיין אז שלמה איז טאקע נישט געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, האבן זיי געמאכט די גאנצע באלאגאן אלס א setup, כאילו זיי ווילן עס אוועקנעמען פון שלמה, דער אייבערשטער אליינס גייט זיך אננעמען פאר שלמה, מפרסם זיין, ער איז געווען א צדיק און ס'קומט זיך אין עולם הבא, אזוי וועט שוין דער עם הארץ נישט האבן קיין טענות און פארשטיין די פסוקים נישט ריכטיגערהייט. נאר גראדע איז דא נאך א שיטה וואס דינגט זיך מיט די משנה און וואס האלט אז אפילו די רשעים וואס זענען אויסגערעכנט אין די משנה האבן יא א חלק אין עולם הבא. סאו דא איז שוין רשימת היומרים כולן, אלע וואס מ'האט אויסגערעכנט אין די משנה חוץ פון בלעם, באין לעולם הבא האבן יא א חלק אין עולם הבא. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק לי גלעד ולי מנשה ואפרים הוא איז ראשי יהודה מחוקקי מואב שעיר רחצי על אדום אשלח נעלי אולי פלשת יתרעו גייט מען דרש'נען אין די פסוק לי גלעד גייט ארויף אויף זה אחאב שנפל ברמות גלעד ער איז געפאלן, די מהרש"א איז מסביר אז אחאב איז מרמז אז דורך זיין פאלן, דאס איז א proof אז די אייבערשטער האט אים פארגעבן, אז ער געהאט א עונש אויף די וועלט, he dropped, ער איז געפאלן אין מדריגות, ער איז געפאלן all the way, איז פשט אין עולם הבא גייט ער יא האבן א חלק. מנשה כמשמעו, אז אפילו אויף אים האט די אייבערשטער געזאגט די ווארט לי מנשה, לי צו מיר, אין other words די אייבערשטער גייט accept ן און gonna handle זיינע עבירות. אפרים הוא איז ראשי זה ירבעם דכעוסים מאפרים ער שטאמט פון אפרים, יהודה מחוקקי זה אחיתופל, דאס איז אחיתופל דער כעוס מיהודה וואס קומט פון שבט יהודה. מואב שעיר רחצי, זה גיחזי שלקה דאס איז גיחזי וואס האט באקומען צרעת על עסקי רחיצה ביי די זאך פון זיך וואשן. וואס איז געווען די מעשה? נעמן איז געווען די general די שר צבא די defense minister פון ארם, און ער איז געווען א מצורע. אלישע דער נביא האט געשיקט א message אז אויב ער גייט זיך קומען וואשן אין די ירדן זיבן מאל, עט ער ווערן אויסגעהיילט. און נעמן איז געקומען, ער איז געווארן אויסגעהיילט. האט ער געוואלט באצאלן אלישע א שכר פאר דעם, but אלישע האט געזאגט ס'האט גארנישט מיט מיר, ס'איז אלץ פון באשעפער, גיי געזונטערהייט איך וויל גארנישט פון דיר. דער גבאי פון אלישע, גיחזי, איז אים נאכגעלאפן, ער האט געשמעקט געלט, און ער האט געזאגט אז אפיציעל האט אלישע געזאגט, you know what, you can give it to me, געלט מיט קליידער, און נעמן האט עס accepted, אז ער וויל עס האבן, דעמאלטס האט ער עס אים געגעבן. גיחזי האט עס אוועקגעלייגט אין די הויז, ער איז געקומען פאר אלישע כאילו nothing happened, ער האט גארנישט דערציילט פון וואס איז געווען. but אלישע האט עס געזען מיט רוח הקודש וואס ער האט געטון, ער האט אים גע'מוסר'ט, ער האט אים געפרעגט היתכן, און ער האט אים געשאלטן אז די קראנקהייט, די צרעת, זאל אריבערגיין צו אים, וכך הוה, אזוי איז טאקע געווען. אל אדום אשלח נעלי כי פאר יום א', זה דואג האדומי וואס דער אייבערשטער האט געזאגט אז ער גייט אים ארייננעמען, ער גייט אים ארייננעמען אין גן עדן אריין. so על פי פשטות מיינט עס אזוי ווי פאר א שלאס, א לשון פון נעילה, lock ן, אבער די מהרש"א לערנט אז נעל מיינט א לשון פון שטויב, און מען דרשנ'ט אז די שטויב פון דואג איז אויסגעשפרייט געווארן אין די בתי כנסיות, מען צוטרעט עס, דאס איז א אשלח נעלי, דורך דעם האט ער געהאט א כפרה, און ממילא איז ער אנגעקומען אין עולם הבא. עלי פלשת התרעו אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא האבן די מלאכים געזאגט פאר די אייבערשטער אויף דואג און אחיתופל לגבי עולם הבא, רבונו של עולם, אם יבוא דוד שהרג את הפלישתי, דוד וואס האט געהארגעט גוליית, והוריש את בניך גת, ער האט זיי געגעבן די שטאט גת פון די פלישתים, און ער גייט שרייען צו דיר, היתכן גייסטו א חלק פון עולם הבא צו דואג און אחיתופל זיינע שונאים? מה אתה עושה לו, וויאזוי גייסטו אים איבערבעטן, וויאזוי גייסטו עס מסדר זיין? אמר להן האט דער אייבערשטער, גייט דער אייבערשטער זאגן צו די מלאכים, עלי לעשותן, איך גיי נעמען דוד און דואג און אחיתופל, איך גיי מאכן רעים זה לזה, זיי זאלן ווערן גוטע פריינט צווישן זיך, איך וועל שוין מסדר זיין די שלום. דאס איז עלי פלשת התרעו, איך גיי מאכן א friendship צווישן דוד מיט אחיתופל און דואג. so מ'רעדט פון די דריי קעניגן פון בית ראשון וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא, גייט גמרא ברענגען דרשות די רשעות ווי גרויס די די עבירות פון די מענטשן פון יענע צייט איז געווען, זיי האבן נישט accepted די מוסר פון די נביאים צו צוריק צו קומען בתשובה, נאר זיי האבן צוריק געענטפערט חוצפה'דיגערהייט, any מוסר וואס מען האט געזאגט האבן זיי געהאט א תירוץ אויף דעם. שטייט אין פסוק מדוע שובבו העם הזה ירושלים משיבה נצחת וגומר החזיקו בתרמית מאני לשוב, סאו על פי פשטות שובבו משיבה איז א לשון פון זיך אוועקקערן פון די זייט פון די אייבערשטער, מען האט מורד געווען אין די אייבערשטער, סאו די אייבערשטער פרעגט פארוואס זענען זיי מורד, די עם ירושלים האט מורד געווען א permanent מרידה אין די אייבערשטער, משיבה נצחת, א permanent זאך, אבער די דרשה גייט רב דרש'נען שובבו משיבה, ס'איז א לשון פון תשובה, נצחת גייט זיין א לשון פון נצחון, און די גמרא איז מסביר, אמר רב, תשובה נצחת, השיבו כנסת ישראל לנביא, זיי האבן געפרעגט א כאילו א שאך-מאט שאלה, ווען די נביא האט זיי גע'מוסר'ט זיי זאלן תשובה טון, האט ער געגעבן כאילו א שאך-מאט, אמר לו הנביא לישראל, חזרו בתשובה, קומטס תשובה טון, אבותיכם שחטאו היכן הם, קוקט, ענקערע עלטערן וואס האבן געטון עבירות, וואו זענען זיי אנגעקומען? זיי זענען געשטארבן. אמרו לו, האבן די מענטשן צוריק געענטפערט צו כנסת ישראל, really? נאר אונזערע טאטעס זענען געשטארבן? און נביאיכם שלא חטאו, ענקערע previous נביאים, ענקערע pre נביאים פאר ענק, היכן הם, זיי זענען אויך געשטארבן. so זעסטו אז עונש און שכר האט נישט קיין שייכות מיט שטארבן. שנאמר אזוי ווי שטייט א פסוק אין זכריה, אבותיכם איה הם, ווי איז אייער עלטערן? והנביאים הלעולם יחיו, די נביאים גייען יא לעבן אויף אייביג? האט דער נביא געענטפערט, אמר לו, און האט ער געזאגט, חזרו והודו, זיי האבן מודה געווען די מוסר פון די נביאים, אז ווען די שטראף איז אנגעקומען צו זיי, האבן זיי למעשה תשובה געטון, און זיי האבן געזאגט, יא, ביסט גערעכט, די מעשים וואס אונז האבן געטון, די עבירות וואס אונז האבן געטון, דאס האט צוגעברענגט צו די עונש וואס גייט זיין. so, ממילא דארף מען זיך אפלערנען פון די עלטערן, אז מען זאל תשובה טון ווי לאנג מען קען נאך, פאר די פורעניות קומט, פאר די punishment קומט, ווייל דעמאלטס איז שוין צו שפעט. די תשובה וואס דער נביא האט געענטפערט איז מרומז שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אין זכריה, אך דברי וחוקי, מיינע גזירות, אשר צויתי את עבדי הנביאים וגומר, הלא השיאו אבותיכם וישיבו ויאמרו כאשר זמם ה' צבאות לעשות לנו, כדרכינו כמעללינו כן עשה אתנו אזוי האט ער געטון צו אונז. so די ענטפער וואס די כלל ישראל האט געענטפערט דא אין די give and take, ונביאיכם שלא חטאו היכן הם, דאס איז א תשובה ניצחת וואס האט וואס וואס ירמי' האט מרמז געווען אין זיינע ווערטער אז ס'איז א שאכמאט שאלה, so די תשובה ניצחת מיינט נישט that it's over, מ'האט געוואנען און זיי קענען זיך נישט צוריק טענה'ן, נאר ס'איז א שטארקע טענה היות די נביא האט זיי געדארפט צוריק ענטפערן, it's like saying they won the battle, they lost, they won the battle and lost the war, so למעשה האט מען זיי יא געפרעגט, אבער ס'איז געווען א שטארקע קשיא וואס מ'האט זיך געדארפט רעכענען דערמיט. שמואל אמר, שמואל זאגט די תשובה ניצחת וואס די אידן האבן געענטפערט איז געווען אזוי ווי די מעשה, באו עשרה בני אדם וישבו לפניו, 10 מענטשן האבן זיך אוועקגעזעצט פאר די נביא, אמר להן האט די נביא געזאגט רבותי חזרו בתשובה טוטס תשובה, אמרו לו האבן זיי געזאגט עבד שמכרו רבו, א עבד וואס די בעל הבית האט אים פארקויפט, אדער ואשה שגירשה בעלה, די מאן האט גע'גט די פרוי, כלום יש לזה על זה, כלום האבן זיי עפעס א שייכות, היות די אייבערשטער האט אונז חס ושלום פארקויפט צו נבוכדנצר, ער האט אונז פארטריבן פון אים, אויב אזוי אונז זעמיר שוין האבן נישט קיין שייכות, אונז דארפן שוין נישט היטן קיין מצוות. אמר לו הקדוש ברוך הוא לנביא, האט די אייבערשטער געענטפערט צו די נביא, לך אמור להם, גיי זאג זיי, really? א גט? איזה ספר כריתות עמכם, ווי איז די document פון די גט, אשר שלחתיה אז איך האב זי אוועקגעשיקט, או מי מנושי אשר מכרתי אתכם לו, וועם בין איך געווען שולדיג געלט וואס איך האב ענק גענוצט אלס א payment אז איך האב ענק אוועקגעגעבן, הן בעונותיכם נמכרתם, ובפשעיכם שלחו עמכם, in other words די פאקט אז מען האט אוועקגעשיקט it wasn't a permanent thing, סך הכל די אייבערשטער האט עס געגעבן צו א executioner איינער זאל געבן די עונש צו צו level out די חשבונות, אבער עס איז נישט קיין permanent זאך אזוי ווי א גט וואס מען שיקט אוועק, און ממילא ווען מען תשובה טון דארף מען קענען גלייך צוריק קומען. והיינו דאמר ריש לקיש, דאס איז וואס ריש לקיש האט געזאגט, מאי דכתיב דוד עבדי נבוכדנצר עבדי, ס'איז אינטערעסאנטע זאך, דוד המלך ווערט אנגערופן עבדי, parallel צו דעם גייסטו אנרופן נבוכדנצר מיין קנעכט אזוי ווי מ'רופט אן דוד, how does that make sense? נאר וואס דען, די אייבערשטער האט געשיקט די רפואה פאר די מכה, גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה העולם שעתידין ישראל לומר כך, די טענה אז די אייבערשטער האט אונז שוין פארקויפט, אויב אזוי האבן אונז שוין נישט קיין חשבונות, ולפיכך הקדים הקדוש ברוך הוא יקראו עבדו, האט די אייבערשטער גערופן די buyer נבוכדנצר זיין קנעכט, ווען ס'גייט קומען זיי גייען זאגן די טענה, האסט אונז פארקויפט צו נבוכדנצר, גייט די אייבערשטער ענטפערן יא איך האב ענק טאקע פארקויפט, אבער נבוכדנצר איז מיין קנעכט, ועבד שקנה נכסים עבד למי ונכסים למי, אלץ באלאנגט פאר די בעל הבית, קומט אויס אפילו איך האב ענק פארקויפט צו נבוכדנצר איז עס ווייטער ביי מיר, ס'האט מיט איז נישט קיין תירוץ אז מ'איז נישט מחיוב צו טון די מצוות השם. און דא דארף מען אויך מבאר זיין ווען די גמרא זאגט אז כנסת ישראל האבן געענטפערט א תשובה נצחת מיינט לויט וויאזוי זיי האבן געמיינט לכתחילה, דער אייבערשטער האט זיי פארקויפט אדער פארטריבן אדער גע'גט, האבן זיי געזאגט אז ס'איז נישט, זיי זענען נישט משועבד, אויף דעם האט ער געזאגט אז ס'איז נישט קיין ריכטיגע טענה, מען האט אפגעפרעגט די קשיא, ס'איז נישט קיין permanent קשיא, ס'איז א גוטע קשיא, אבער ס'איז דא א תירוץ אויף דעם. דער תפארת שלמה אין פרשת בלק זאגט אז די טענות וואס אז די אייבערשטער האט פארקויפט, די אייבערשטער האט גע'גט איז פון די טענות פון די יצר הרע, ער וויל כאפן א מענטש אין זיין נעץ, זאגט מען, ער האט דאך שוין געזינדיגט אזוי פיל, דער אייבערשטער וויל נישט דיין עבודה, אויף דעם דארף מען ענטפערן אזוי ווי די גמרא זאגט דא, דער מכירה, דער גירושין was temporary כלפי כלל ישראל, אבער דער אייבערשטער ווארט און קוקט ארויס אז מען זאל תשובה טון, ממילא יא, איך דארף דווקא יא טון מצוות כדי צו קענען צוריק קומען צום אייבערשטן. אין קעלן. איז געווען א גרויסע רשע וואס די גאנצע שטאט האט געליטן פון אים, צו א מסור whatever it was, אבער די גאנצע עולם האט געליטן דערפון, און איינמאל זיין הויז, זיין גאנצע פארמעגן איז געווארן אפגעווישט, געווען א פייער און אלץ איז געבליבן אפגעווישט. די סבא פון קעלם, די אלטע פון קעלם איז ארויסגעקומען מיט א מורא'דיגע twist, ער האט געזאגט פונקט פארקערט ווי אזוי מענטשן האבן געטראכט אז כנראה האט מען זיך נישט מייאש געווען פון אים אין הימל, די אונז האבן זיך שוין אלע מייאש געווען אז ער גייט תשובה טון, אבער די פאקט אז די אייבערשטער deal ט נאך מיט אים און געבט נאך עונשים פאר אים, ווייזט אז די אייבערשטער ווארט נאך אפילו אויף דעם מענטש, האפט נאך די אייבערשטער הלוואי הלוואי זאל ער צוריק קומען ער זאל תשובה טון. סאו תפארת שלמה אין די רמזי פסח זאגט אז די נאמען פון פסח איז מרמז אויף א לשון פון דילוג, פון שפרינגען, פון פסיחה, פון איבערהיפן, די אייבערשטער שרייבט אז די אייבערשטער איז מעביר על מידותיו, און מעביר עיניו מראות ברע, די אייבערשטער קוקט נישט אויף די עבירות, מכל פשעים ומעללים רעים שעשה האדם, פון וואס דער מענטש האט נאר געטון, ער קוקט נישט אויף דעם, ער איז מקבל די מצוה וואס א מענטש טוט אין פסח ברצון ובאהבה, און ס'איז א special opportunity, אזוי ווי מ'זאגט אין ארץ ישראל, ס'איז א מבצע, ס'איז א special opportunity וואס איז נישט כדאי צו פארפאסן. ר' דוד שמואל האט געזאגט אז קען זיין פאר דעם הייסט עס זמן חירותינו, ווייל ביי די יום טוב קוקט די אייבערשטער, ער קוקט נישט אויף די עבירות, אונז ווערן מיר כאילו באפרייט פון די עבירות, we're not looking on it. און סתם אריינצולייגן א משל אין היינטיגע צייטן, imagine איינער וואס שלעפט א twenty four wheeler fully loaded מיט שווערע שווערע זאכן, ער try ט ארויף צו קריכן א בארג, ס'גייט נישט. זאגט מען, you know what, you can unload, לאז די trailer דא, דו קענסט ווייטער פארן. אין א מינוט unload ט ער די trailer און ער איז אינגאנצן אויבן. די זעלבע זאך פסח קען מען אפווישן די עבירות און גלייך ארויפפארן און צוקומען ווי מען דארף אנקומען. שטייט אין ספר יחזקאל אז אויך די א טענה וואס מען האט געענטפערט דארטן א תשובה ניצחת, א א שאכמאט ענטפער וואס די אידן האבן געענטפערט לויט שמואל. נאר זיי האבן געזאגט אז כלל די די אידן האבן געטענה'ט אז מען האט אונז שוין פארקויפט אונז זעמיר שוין אוועק פון די רשות פון די אייבערשטער, so מען דארף מער נישט דינען די אייבערשטער האט יחזקאל געזאגט והעולה על רוחכם היה לא תהיה ס'וועט קיינמאל נישט זיין אזא זאך אשר אתם אומרים נהיה כגוים כמשפחות הארצות מ'וועט זיין אזוי ווי די גוים לשרת עץ ואבן צו דינען עבודה זרה חי אני נאם ה' אלוקים אם לא ביד חזקה וזרוע נטויה ובחמה שפיכה אמלוך עליכם איך גיי צוריקקומען איך גיי איבערנעמען און געוועלטיגען. אמר רב נחמן כל כי האי ריתחא, האט רב נחמן געזאגט הלוואי זאל שוין זיין ריס כל כי האי ריתחין לרתח רחמנא עלן ולפרוקינן, הלוואי זאל שוין די אייבערשטער ווערן upset אזוי און זיך כועס זיין אויף אונז, געוועלטיגען מיט א חימה ושפיכה, מיט א real אויפגערעגקייט, אבער at least ער גייט אונז אויסלייזן, ער וועט צוריק זיין אונזער קעניג, ער וועט קעניגן אויף אונז אלע. נאר ס'איז דא א דריטע שיטה, וואס איז געווען די תשובה ניצחת? ויתרו שטייט אין פסוק אין ישעי' ויתרו למשפט אלוקיו יורנו, so דער פסוק על פי פשטות לויט ווי רש"י איז מסביר דארט אין ישעי' איז אז דער וואס אלוקיו יורנו, דער אייבערשטער ברענגט אים צו צו תשובה דורך די נביאים, טאמער גייט נישט צוהערן צו די ווערטער פון די נביאים איינמאל און נאכאמאל דעמאלס גייט זיין ויתרו למשפט גייט דער אייבערשטער שיקן רחמנא לצלן יסורים, אבער דא גייט די גמרא דרש'נען א אנדערע וועג, אמר רבה בר בר חנה אמר להם נביא לישראל חזרו בתשובה, דער נביא האט געבעטן אידן טוטס תשובה, אמרו לו האבן זיי געזאגט אין אנו יכולים, ס'איז נישט מעגליך, פארוואס? ווייל די יצה ר שולט בנו, די יצה ר געוועלטיגט אויף אונז און לאזט אונז נישט תשובה טון. אמר להם האט דער נביא געזאגט יתרו יצריכם, צווינגטס די יצה ר און טוטס, ברענגטס אים צום משפט, ויתרו למשפט. אמרו לו האבן זיי געזאגט אלוקיו יורנו, דער אייבערשטער וואס האט באשאפן די יצה ר, ער קען אים צווינגען, אבער א human being קען נישט צווינגען די יצה ר, so ס'איז משמע אז. די טענה איז געווען אז זיי האבן נישט קיין כח צו צווינגען די יצר הרע, נאר די אייבערשטער קען צווינגען די יצר הרע, so די יד רמה איז מפרש אז זייער טענה איז געווען אויב די אייבערשטער וויל נישט אונז זאל מען זינדיגען according based אויף וואס די יצר הרע רעדט אונז, זאל ער אונז אוועק נעמען די יצר הרע פון אונז און ער זאל עס נישט טון, די פאקט אז ער לאזט נאך א יצר הרע מוז זיין אז ער וויל נישט, נישט אונזער responsibility צו געוועלטיגען איבער די יצר הרע, but obviously איז נישט קיין ריכטיגע טענה ווייל יעדער נארמאלער מענטש ווייסט די אייבערשטער צווינגט נישט די מענטש צו טון קיין שלעכטס, נאר וואס דען די מענטש האט די ברירה, he has the option יא צו טון די עבירה אדער נישט צו טון די עבירה, פארקערט, די מידת הטובה פון די אייבערשטער איז סאך מער פון די מידת פורעניות, און אויב א מענטש וויל נאר טון גוט, גייט די אייבערשטער אים צוהעלפן, און נאר היות א מענטש איז האט געטון עבירות, האט עס א השפעה, עס איז שווערער זיך אוועקצורעכן, אוועקצורייסן פון די פון די יצר הרע, פארדעם האט עס אנגערופן א תשובה ניצחת, א שווערע שווערע קשיא. so מ'האט שוין דן געווען די דריי קעניגען וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא, יעצט גייט מען גיין צו די פיר הדיוטות וואס די משנה האט געזאגט אז זיי האבן אויך נישט קיין חלק אין עולם הבא. so ארבעה הדיוטות ווער זענען די פיר? בלעם ודואג ואחיתופל וגיחזי. בלעם פארוואס האט ער אזוי געהייסן? בלא עם, ער האט נישט געהאט קיין חלק מיט די פאלק, וועלכע פאלק? so די ערוך זאגט צוויי וועגן, אדער האט נישט געהאט קיין חלק אין עם ישראל, דאס הייסט ער גייט נישט האבן קיין חלק אין עולם הבא צוזאמען מיט די אידן, number two ער איז ארויסגעגאנגען פון זיין אייגענע פאלק, ער איז אוועקגעגאנגען פון זיין פאלק און ער איז געגאנגען מיט בלק, אזוי ווי מען לערנט אין די פסוקים. דבר אחר בלעם שבילה עם, ער האט צומישט די פאלק ישראל, מיט דעם וואס ער האט זיי געגעבן די שלעכטע עצות מען זאל מען זאל זינדיגען, דורך דעם זענען אסאך אידן געהארגעט געווארן, מיט דעם פאר דעם האט ער געהייסן בלעם, בן בעור שבעל בעיר, ער האט געוואוינט מיט א בהמה. תנא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, הוא בעור, דער טאטע פון בלעם איז דער בעור, הוא כושן רשעתים, ער איז דער קעניג פון ארם נהריים, וואס האט משעבד געווען די אידן נאכדעם וואס יהושע איז נפטר געווארן, הוא לבן הארמי. עס איז די זעלבע מענטש אדער די זעלבע נשמה, א גלגול ווי אזוי מען זאל עס נאר אנרופן, אבער עס איז איין משפחה. בעור שבעל בעיר האט געוואוינט מיט א בהמה וואס ער געוואוינט מיט א בהמה. קישן רשעותיים האט ער געהייסן, דוד שתי רשעיות בישראל, ער האט צוויי מאל שווער געמאכט רשעותיים, צוויי מאל רשעות, ווען אחת בימי יעקב, ווען לבן איז נאכגעלאפן יעקב וביתו, ער האט געוואלט ער האט געוואלט אויסרייסן, ער האט געוואלט פארלירן אלעס פאר די אידן, אזוי ווי מען זאגט אין די הגדה, ואחת בימי שפוט השופטים, נאכדעם וואס יהושע איז נפטר געווארן. און מה שמו, וואס איז די אמת'דיגע נאמען? לבן הארמי שמו, זיין עכטע נאמען איז לבן הארמי. so based אויף דעם גייט אויסקומען אז אויב ס'איז טאקע דער ערשטער מענטש, דער זעלבער מענטש, האט ער געלעבט איבער 500 יאר, he was a real, a real old person, קומט אויס בלעם איז געווען אונזער פעטער, ער איז געווען א שוואגער פון יעקב. right, אזוי ווי מ'רעדט וועגן שוואגערס קען מען נישט אויפהערן טראכטן פון לעיקוואד, האט איינער געזאגט אז טאמער זעסטו א אשת חבר פארט די קאר מיט די blinker turning to the right איז נישט מוכרח אז זי גייט גיין left. right, אויב דו זעסט די אשת חבר פארט אין לעיקוואד, די right blinker איז on, איז נישט מוכרח אז זי גייט גיין left, ס'קען זיין she is gonna go straight, but מ'דארף וויסן, כתיב שטייט אין פסוק, בלעם בן בעור. יא, בלעם בן בעור איז משמע אז בעור איז געווען די טאטע פון בלעם. וכתיב שטייט אין פסוק בלעם בנו בעור איז משמע בלעם אז בעור איז געווען די זון פון בלעם. which one is right? אמר רבי יוחנן בעור איז געווען די טאטע פון בלעם. שטייט בנו בעור מיינט ער צו זאגן אביו בנו הוא לו בנביאות he was a level lower ווי זיין זון, זיין זון איז געווען סאך א שטערקערע נביא. היות בלעם איז געווען א גוי קומט אויס ער האט נישט געהאט קיין חלק אין עולם הבא, קומט אויס אבער איז משמע פון דעם אז סתם א גוי האט יא א חלק אין עולם הבא, בלעם איז פון די וואס האבן נישט געהאט, האבן געלערנט די משנה, האט יעדער איינער געפרעגט די קשיא, האט יעדער גוי א חלק? זאגט די גמרא בלעם הוא דלא אתי לעלמא דאתי, דווקא בלעם האט נישט קיין חלק אין עולם הבא, הא אחרינא אתי אבער סתם גוים האבן יא, מתניתין מני ווי וועם גייט דער משנה, רבי יהושע ס'גייט אזוי ווי רבי יהושע תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר אומר שטייט אין תהלים, ישובו רשעים לשאולה כל גוים שוכחי אלוקים. איז משמע ישובו רשעים לשאולה, אלו פושעי ישראל, די אידישע בעלי עבירה, כל גוים שוכחי אלוקים, אלו עובדי כוכבים די גוים, איז משמע אז אלע גוים גייען גיין אין שאול אזוי ווי די אידן וואס זענען בעלי עבירה וואס קומען נישט אין עולם הבא. ווער האלט אזוי? דברי רבי אליעזר. אמר לו רבי יהושע וכי נימא ככל גוים שוכחי אלוקים, דעמאלס וואלט משמע געווען אז מ'רעדט וועגן צוויי מינים, ס'דא די רשעים די אידן, די שלעכטע אידן, להבדיל, און נאכדעם די גוים. אבער ולא לא נאמר אלא כל גוים שוכחי אלוקים איז משמע נישט אלע גוים, די גוים וואס זענען שוכחי אלוקים וואס פארגעסן פון די אייבערשטער, זיי האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא. אלא נאר וואס דען ישובו רשעים לשאולה מאן נינהו ווער דאס כל גוים שוכחי אלוקים, דווקא די גוים וואס פארגעסן פון די אייבערשטער זיי גייען גיין לשאול, למשל, בלעם, אבער גוים צדיקים גייען יא אנקומען אין עולם הבא. אזוי ווי שטייט אין די גמרא אין עבודה זרה דף י' עמוד ב', אנטונינוס האט געפרעגט רבי, גיי איך האבן א חלק אין עולם הבא? האט רבי גענטפערט יא. האט ער געפרעגט, שטייט דאך אין פסוק אז בני עשיו גייען זיין משולחים, גייען זיין פארווארפן, איז משמע זיי גייען נישט זיין אין עולם הבא? האט רבינו הקדוש גענטפערט, דאס איז דווקא ווען זיי טוען מעשי עשיו, זיי פירן זיך אזוי ווי עשיו, דעמאלטס האבן זיי נישט קיין חלק אין עולם הבא, אבער א ערליכע גוי וואס טוט זיין מצוות של בני נח, ווייל ווייל חזל האבן געהייסן, ווייל די ווייל פון די פון די מצוות וואס מען דארף טון, איז זיכער גייט ער יא האבן א חלק אין עולם הבא. so דער רמב ם פסק'נט להלכה, די חסידי אומות העולם האבן א חלק אין עולם הבא. ווייל דער רמב ם אין הלכות מלכים זאגט אז וואס מיינט א חסיד פון אומות העולם? anybody וואס איז מקבל די שבע מצוות בני נח און איז careful עס מקיים צו זיין, איז ער פון די חסידי אומות העולם און האט א חלק אין עולם הבא. אבער ער דארף עס מקיים זיין נישט ווייל it's right, it's proper, ער האט איינגעזען, ניין, ווייל, וואס? נישט אלס מענטשליכקייט, נאר ער טוט עס ווייל דער אייבערשטער האט עס געטון, דורך וועמען? דורך משה רבינו, ער דארף גלייבן אז ס'קומט פון די ריכטיגע מקור, דאמאלס האט ער א חלק אין עולם הבא. ואף אותו רשע נתן סימן בעצמו, בלעם אליינס האט געמאכט א סימן צו וויסן אויב ער האט א חלק אין עולם הבא אדער נישט, אמר האט ער געזאגט תמות נפשי מות ישרים, ותהי אחריתי כמוהו, דרש'נט מען, אם תמות נפשי מות ישרים if it's gonna be a natural death אזוי ווי א ערליכע איד שטארבט, נישט אז מ'גייט אים הרג'נען, דאמאלס תהא אחריתי כמוהו וועט ער זיין אין עולם הבא אזוי ווי די אידן. ואם לאו, אז אויב ער גייט געהארגעט ווערן נישט קיין natural death, הנני הולך לעמי גייט ער גיין צווישן די אנדערע גוים, צו גיהנום אריין צווישן די אנדערע רשעים, און היות בלעם איז למעשה געהארגעט געווארן אזוי ווי עס שטייט אין פסוק ואת בלעם בן בעור הרגו בחרב, קומט אויס אז ער האט נישט קיין חלק אין עולם הבא. שטייט ווייטער ביי די פרשה פון בלעם, וילכו זקני מואב וזקני מדין ויבואו אל בלעם וידברו אליו דברי בלק, תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, מדין און מואב לא היה להם שלום מעולם, they were never friend, ס'איז געווען די Shiites מיט די Sunnis, זיי האבן זיך אלעמאל געהארגעט, שטייט אין פסוק הדד בן בדד המכה את מדין בשדה מואב, מדין איז געקומען מלחמה האלטן מיט מואב און הדד איז געקומען צוהעלפן מואב, נאר וואס דען? זיי האבן געציטערט פון די אידן האבן זיי געמאכט שלום, משל לשני כלבים שהיו בעדר, יעדע סטאדע פון שאף האט געווענליך א כלב וואס לויפט נאך און טרייבט די בהמה זאל גיין אויפן ריכטיגן וועג, סאו עס איז אמאל געווען צוויי כלבים וואס זענען געווען דארט מיט א סטאדע פון שאף, והיו צריבים, זיי האבן זיך ארומגעהארגעט זה לזה, זיי האבן זיך געשלאגן אויף א שטיקעלע פלייש, they were fighting with each other. בא זאב על האחד, איז געקומען א וואלף און האט אנגעהויבן צו בייסן איינער פון די כלבים, אמר האחד, האט איינער געזאגט צום צווייטן, אם איני עוזרו, אויב איך גיי אים נישט צוהעלפן, היום הורג אותי, היינט גייט ער אים הרג'נען, ומחר בא עלי, מארגן גייט ער קומען ער גייט מיך הרג'נען, איך גיי נישט האבן ווער ס'זאל מיר צוהעלפן. הלכו שניהם, they ganged up together, והרגו את הזאב, און זיי האבן געהרג'עט די וואלף. אמר רב פפא, היינו דאמרי אינשי, דאס איז וואס מענטשן זאגן, כרכושתא ושונרא, די מייז און די קאץ עבדי הילולא האבן געמאכט א יום טוב, האבן געמאכט א חתונה סעודה, מתרבא דבישגדא, פון די פעטס פון עפעס א מענטש וואס האט א שלעכטע מזל. אין other words, even though זיי, די קאץ און די מייז, שלאגן זיך ארום אלעמאל, they never get along, אבער ווען מען דארף מאכן זיי peace איינער מיטן צווייטן, און זיי, און אזוי האבן זיי געוואנען די שוואכע מענטשן. so די זקני מואב און די זקני מדין זענען געקומען צו בלעם, און זיי האבן געזאגט וואס בלק האט געזאגט. האט בלעם געענטפערט, שלאפסט דא איבער און איך וועל הערן וואס דער אייבערשטער האט געזאגט. שטייט אבער אין פסוק, וישבו שרי מואב עם בלעם, זיי האבן זיך טאקע אריינגעטשעקט אין די האטעל, אבער לכאורה ושרי מדין, להיכן אזלו, די פסוק רעדט שוין נישט פון די שרי מדין, פארוואס זענען זיי נישט געבליבן? נאר וואס דען, כיוון דאמר להו, איינמאל בלעם האט געזאגט, לינו פה הלילה והשיבותי אתכם דבר כאשר ידבר ה' אלי, אזוי ווי דער אייבערשטער האט מיר געזאגט, און אמרו האבן האט די שרי מדין געזאגט, היות ער קען נישט שעלטן נאר מיט די הסכמה פון די אייבערשטער there's no reason to wait, ועל כלום יש אב ששונא את בנו, עט דען א טאטע לאזן דער זון ווערן געשאלטן, די אייבערשטער גייט קיינמאל נישט מסכים זיין, אויב אזוי we're just wasting our time let's get out of here as soon as possible. אמר רב נחמן, חוצפה אפילו כלפי שמיא מהנה, חוצפה ארבעט אפילו כלפי די אייבערשטער, אמאל ענטפערט די אייבערשטער, ער accept ס וואס יענער האט געבעטן דורך דעם וואס יענער האט guts און ער פרעגט עס מיט א שטארקייט. וויאזוי לערנט מען עס ארויס פון בלעם? ווייל מעיקרא די ערשטע מאל ווען די ערשטע שליחות פון די שרי בלק זענען געקומען צו אים, כתיב שטייט אין פסוק, דער אייבערשטער האט געזאגט לא תלך עמהם איך וויל נישט זאלסט גיין. ולבסוף די צווייטע מאל וואס זיי זענען געקומען נאכדעם וואס ער האט זיך מחצף געווען און צו די אייבערשטער האט די אייבערשטער געזאגט okay כתיב קום לך אתם דו קענסט גיין מיט זיי. זעסטו מיט דעם וואס בלעם האט זיך מחצף געווען כלפי הקדוש ברוך הוא האט די אייבערשטער מסכים געווען אז ער קען גיין even though it was against די רצון פון די אייבערשטער האט די אייבערשטער מסכים געווען. אמר רב ששת, חוצפה, guts, מיט א שטארקייט, מלכותא בלא תגי, ס'איז basically אזוי ווי איינער וואס איז א קעניג, וואס מען ציטערט פון אים, און מען טוט וואס ער וויל, ער איז א קעניג אבער אן די crown, אן די קרוין. דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, דוד האט געזאגט אויף יואב און אבישי בן די קינדער פון צרויה, ואנכי היום רך ומשיח מלך, איך בין טאקע דער קעניג, אבער והאנשים האלה בני צרויה קשים ממני וגומר זענען שטערקער פון מיר, ישלם ה' לאותו רעה כרעתו, דער אייבערשטער זאל קער נעמען פון זיי. so דורך זייער הארטקייט, דורך זייער חוצפה, האט דוד מורא געהאט פון זיי, און ער האט געזאגט אז ער איז טאקע גרעסער פון זיי אין שררה, ער האט טאקע די royal clothing, די קרוין, אבער זיי זענען שטערקער פון אים. so וואס איז די מעשה דארט? אין אנהייב פון די מלכות פון דוד המלך, האט נאר שבט יהודה זיך מכניע געווען פאר דוד המלך, די אנדערע שבטים זענען ווייטער געגאנגען נאך שאול און אבנר בן נר, וואס איז געווען דער שר צבא פון שאול. so עס איז געווען א מלחמה צווישן יהודה, צווישן דוד און די rest פון כלל ישראל. צום סוף האט אבנר accepted מלכות דוד, און ער האט זיך מכניע געווען, ער האט אים געקרוינט אלס קעניג. דוד איז געקומען צו חברון, האבן זיי דארט געמאכט א גרויסע סעודה, און זיי האבן געמאכט peace, זיי האבן געמאכט שלום, אבער יואב בן צרויה, וואס איז געווען די א דזשענעראל פאר דוד, האט געהארגעט אבנר אן די דוד זאל וויסן דערוועגן, פארוואס ער האט געוואלט אויסלייזן די בלוט פון זיין ברודער עשהאל, וואס אבנר האט אים געהארגעט ביי א previous war. אבישי בן צרויה איז געווען א דריטע ברודער צווישן יואב און עשהאל, ער האט מסכים געווען אז מען זאל הרג'נען אבנר, און ער איז אויך דארט געווען בשעת מעשה. ס'האט דוד מורא'דיג שטארק געבאדערט, מ'האט finally געמאכט שלום און זענען געקומען זיי האבן אים געהארגעט, האט דוד געשאלטן אז זיי זאלן האבן א מיאוס'ן סוף, און ער האט געזאגט אז ער גייט געשאלטן יואב און זיין גאנצע משפחה, און ער האט אויך געזאגט אז זיי זאלן צערייסן די קליידער און מתאבל זיין, קלאגן אויף אבנר, מ'זאל אים מספיד זיין, אבער ער האט זיי נישט געשטראפט, ער האט געזאגט זאל דער אייבערשטער קער נעמען אזוי ווי מ'האט יעצט געזען אין די פסוקים. פארוואס האט ער זיי נישט געשטראפט? אויף דעם האט ער געזאגט, ווייל זיי זענען געווען אזוי שטארק, זיי האבן געהאט אזויפיל guts, האט ער מורא געהאט זיי צו שטראפן. אמר רבי יוחנן, בלעם חיגר ברגלו אחת היה, ער האט געהאט, ער האט געהינקען אויף איין פיס, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, וילך שפי, שפי איז אזוי ווי א לשון פון dislocated, ס'האט זיך ארויסגערוקט פון פלאץ, זיין פיס איז געווען out of the socket, ער האט, פון דעם האט ער געהינקט. איז דא, די רשב"ם לערנט, די מהרש"א לערנט אזוי, פארוואס האט ער געהינקען, דאס איז געשען ווען די אייזל האט אים אריינגעקוועטשט אין די וואנט אריין, האט ער דעמאלסט אנגעהויבן צו הינקען. שמשון הוי איז שמשון בשתי רגליו האט געהינקען מיט ביידע פיס, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי די ברכה פון יעקב צו שבט דן, וואס שמשון איז א אייניקל פון דן, יהי שפיפון, ס'איז א double, פריער געשטאנען שפי, שפיפון איז א double, עלי אורח הנושך עקבי סוס, so ס'איז א משמע די לשון אז ער האט געהינקען אויף ביידע פיס. בלעם סומא באחת מעיניו היה, ער איז געווען בלינד אויף איין אויג, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק נאום הגבר שסום העין, ער האט געהאט איין אויג, אונז האבן אלע געמיינט אז שסום מיינט פארמאכט, די אויג איז פארמאכט, אבער דא זעה איך אז פשט איז די איין אויג איז געווען אפען, היות ער נוצט עין בלשון יחיד, איין אויג איז טאקע געווען אפען אבער די צווייטע אויג איז ער געווען בלינד. קוסם באמתו היה, ער האט געטון כישוף מיט די אבר זכרות, כתיב הכא וואס שטייט דא אין פסוק נופל לגלוי עיניים, וכתיב התם שטייט דארט לגבי די מגילה, אסתר האט דארטן דערציילט פאר אחשורוש אז המן איז דער פיינט און האט פיינט איר פאלק, והמן נופל על המיטה וגומר, ער איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן איז אריינגעקומען אינעווייניג, אשר אסתר עליה האט געטראפן המן leaning over אסתר אויפן בעט. כאילו ער וויל איר מענה זיין, שטייט די לשון נופל איז משמע אז אויף א מעשה עבירה באבר הזכרות. איתר מיר האבן געלערנט מר זוטרא אמר קוסם באמתו היה האט געטון כישוף מיט די אבר זכרות, מר בריה דרבינא אמר שבא על אתונו האט געוואוינט מיט זיין אייזל. ס'איז מאן דאמר קוסם באמתו היה אז ער געוואוינט אז ער האט געטון כישוף מיט דעם, כדאמרן אזוי ווי מ'האט יעצט ארויסגעלערנט פון די גזירה שווה פון די ווארט נופל. און מאן דאמר בא על אתונו היה, גיי איך זאגן איך האב עס געלערנט פון כתיב הכא ווייל שטייט דא לגבי בלעם נופל די ווארט נופל, וכתיב התם שטייט דארט לגבי די פסוק פון סיסרא בין רגליה צווישן די פיס פון יעל כרע נפל שכב וגומר ק"ה עמוד ב', סיסרא האט געוואוינט מיט איר, so בזמן דבורה דבורה די נביאה האט געווען די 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 ארמעי פון יוון די קעניג פון כנען האט מלחמה געהאלטן דארט מיט די אידישע ארמעי, so סיסרא דער שר צבא פון כנען איז אנטלאפן צו די אוהל צו די געצעלט פון יעל אשת חבר הקיני וואס זיי האבן געהאט שלום צווישן זיך פרי פון פריער, שטייט דארטן אין די אין ספר אין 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 נ"ך אז זי איז ארויסגעגאנגען she welcomed him זי האט אים אריינגעברענגט אין געצעלט האט אים דארטן אראפגעלייגט זי האט אים געגעבן צו שלאפן מילך צו געבן צו טרינקען מילך, ער איז געווארן זייער מיד, ער איז איינגעשלאפן, ער האט געבעטן אז טאמער איינער קומט פרעגן וואו ער איז זאל ער זאגן עס איז קיינער נישטא אין די געצעלט, און איינמאל ער איז איינגעשלאפן האט זיך גענומען דער גרויסע נאגל פון די וואס האלט down וואס האלט אראפ די tent, די ריזיגע nail, און עס אריינגעהאקט דארט אין קאפ, אזוי האט זי אים געהארגעט. so נאכדעם וואס די אידן זענען געהאלפן געווארן פון יוון האט דבורה הנביאה געזינגען דארטן א שיר הודאה פארן אייבערשטן, צווישן זיי האט זי געזאגט בין רגליה כרע נפל שכב וגומר. ס'איז א חלק פון די שירה, די גמרא זאגט אין יבמות, נזיר און הוריות, אז מ'דרש'נט די פסוק אויף א ענין פון וואוינען, אז זי האט זיך איבערגעגעבן אז סיסרא זאל וואוינען מיט איר, פארוואס? ווייל זי האט געוואלט ער זאל ווערן אויסגעמוטשעט, ער זאל זיין שוואך. so די גמרא לערנט ארויס היות יעל איז געווען א צדיקת האט זי נישט נהנה געווען פון וואוינען מיט סיסרא, ווייל טובתן של רשעים רעה היא אצל צדיקים, איר גאנצע כוונה איז געווען לשם שמים ער זאל ווערן שוואך און ער זאל נישט האבן קיין כח, אזוי וועט זי אים קענען הרג'נען. so אזוי ווי די לשון נפילה וואס שטייט ביי סיסרא איז א רמז אויף בעילה, שטייט נפילה, אזוי אויך לגבי בלעם איז אויך מרמז אויף בעילה, אז בלעם האט געוואוינט מיט זיין אייזל. שטייט לגבי בלעם ויודע דעת עליון, זאגט די גמרא really? ער האט געוואוסט דעת עליון? השתא דעת בהמתו לא הוה ידע, ער האט אפילו נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן צו די אייזל ווען די אייזל האט אים געטשעלענדזשט, גייסטו מיר זאגן דעת עליון הוה ידע, האט ער דען געוואוסט וואס טוט זיך אויבן אין הימל? זאגט די גמרא מאי דעת בהמתו, וויאזוי ווייסט מען אז בלעם האט זיך נישט געקענט קיין עצה געבן מיט די דעת פון זיין אייזל? דאמרי ליה, די שרי מואב האבן געזאגט צו בלעם, מאי טעמא לא רכבת אסוסיא, פארוואס גייסטו נישט מיט א ווייסע פערד? זייט וואס עפעס פארסטו אויף א אייזל? אמר להו האט ער געזאגט נע, שדאי להו ברטיבא, איך האב אים געשיקט דארט אין די נאסע גראז ער זאל האבן וואס צו עסן, he's on a lunch break. אמר ליה האט זיך די אייזל אנגערופן אין front פון די שרי מואב, הלא וואס רעדסטו שטותים, הלא אנכי אתונך, איך בין דיין אייזל, דו נוצט מיך אלעמאל. און זיי האבן דאס געהערט, האט בלעם געוואלט פארדרייען די שמועס אז ער זאל נישט גלייבן די אייזל, האט ער געזאגט צו די שרי מואב, נטעינהו בעלמא יא, איך נוץ עס פון צייט צו צייט אלס א spare truck, ווען מיין גרויסע truck איז נישטא נוץ איך די pickup truck זאל עס קענען שלעפן. אה, האט דער אייזל זיך אנגערופן, אשר רכבת עלי, דו נישט נאר דו נוצט מיר נישט נאר צו שלעפן שווערע זאכן, דו רייטסט אויף מיר אלעמאל. האט בלעם ווייטער געוואלט פארענטפערן, אקראי בעלמא, יא, ס'מאכט זיך אמאל when I wanna chill out, כ'וויל זיך בארואיגן, די פערד איז נישט available, כאפ איך די אייזל און כאפ א שנעלע spin. האט דער אייזל געענטפערט, מאודך עד היום הזה, וואס עפעס? שוין זייט איך קען דיך, מאודך, פון די יונגע יארן עד היום הזה, ולא עוד, אלא שאני עושה לך מעשה אישות בלילה, אז ער דו וואוינסט מיט מיר יעדע נאכט. כתיב הכא שטייט דא אין פסוק ביי די אתון ההסכן הסכנת לעשות לך כה, so פשוט לערנט מען ההסכן הסכנתי מיינט ביסטו דאן נישט געווען געוואוינט, ביסט געווען צוגעוואוינט, אבער די גמרא דרש'נט עס אויף א לשון פון בעילה. כתיב התם שטייט לגבי די נערה בתולה וואס מ'האט געברענגט צו דוד המלך ווען ער איז געווארן עלטער, ער זאל זיין ווארעם שטייט אין פסוק ותהי לו סוכנת, זי זאל אים אנווארעמען. so די ווארט הסכנה מיינט ווען צוויי bodies ליגן איינס לעבן צווייטן, דאס איז ההסכן הסכנתי, מיינט עס אז זי האט מיר געזאגט דו האסט אלעמאל געוואוינט מיט מיר בלעם, אזוי ווי א לשון פון בעילה, על כל פנים זעהן מיר אז ער האט נישט געקענט ענטפערן, בלעם האט זיך נישט געקענט קיין עצה געבן וואס די אייזל זאגט, אויב אזוי האט ער דען געוואוסט וואס טוט זיך אויבן אין הימל, אלא מאי ויודע דעת עליון, שהיה יודע לכוון אותה השעה געוואוסט צו טרעפן די ריכטיגע צייט, שהקדוש ברוך הוא כועס בה ווען די אייבערשטער רעגט זיך אויף און די אייבערשטער איז upset, און יעדע קללה וואס מען שעלט יענע זמן וואלט מקוים געווארן. והיינו דקאמר להו נביא לישראל, דאס איז וואס דער נביא מיכה האט געזאגט צו די אידן, עמי זכה נא מה יעץ בלק מלך מואב, ומה ענה אותו בלעם בן בעור, מן השטים ועד הגלגל, למען דעת צדקות ה'. מה למען דעת צדקות השם, אמר להן הקדוש ברוך הוא לישראל, האט דער אייבערשטער געזאגט צו די אידן, דעינו, געטס נאר א קוק כמה צדקות עשיתי עמכם, וויפיל גוטס האב איך געטון פאר ענק, שלא כעסתי כל אותן הימים בימי בלעם הרשע, כ'האב זיך נישט אויפגערעגט די אלע זמנים, האב איך נישט געווארן אויפגערעגט בשעת בלעם הרשע האט געטרייט צו טרעפן די מאמענט, שאלמלא כעסתי כל אותן הימים, ווען כ'וואלט נאר געווארן אויפגערעגט איין מאל בשעת יענע טעג, לא נשתיין משונאיהן של ישראל, אין other words ס'איז א לשון סגי נהור כלפי די אידן, וואלט קיינער נישט איבערגעבליבן שריד ופליט ווייל די קללה וואלט מקוים געווארן און די אידן וואלטן געווארן פארלענדט. היינו דקאמר ליה, דאס וואס דער פסוק וואס בלעם האט געזאגט בלעם לבלק, מה אקוב, וויאזוי קען איך שעלטן, לא קבה קל, וגומר, מה אזעום, לא זעם השם, מלמד שכל אותן הימים לא זעם השם, די אלע טעג האט דער אייבערשטער זיך נישט אויפגערעגט, אין פסוק ווערט גע'דרש'נט כאילו בלעם וואלט געזאגט אז איך האב נישט אין מיין מעגליכקייט צו שעלטן, פארוואס ווייל דער אייבערשטער איז נישט אויפגערעגט אין די טעג, אויב אזוי האט דער אייבערשטער געטשעינדזשט ער זאל נישט ווערן אויפגערעגט אין די טעג האט ער נישט געקענט שעלטן. היות מען האט דערמאנט אז ס'דא א צייט ווען דער אייבערשטער רעגט זיך אויף יעדן טאג, וקל זועם בכל יום שטייט א פסוק אין תהלים, וכמה זעמו ווי לאנג נעמט עס? רגע, ממש א split second, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כרגע באפו חיים ברצונו וגומר, so even though ס'איז נאר א רגע, אבער ס'איז א scary רגע, מען קען דעמאלס צוטרעפן און שעלטן. איבעית אימא אויב דו ווילסט אויך זאגן א צווייטע מקור, ווייל די פסוק זאגט לך עמי, בוא בחדריך, גיי צו מיין פאלק, באהאלטס ענק, וסגור דלתך בעדך, שפאר צו די טיר behind דיך, חבי, ווער באהאלטן כמעט רגע, עד יעבור זעם, ביז ס'וועט אדורכגיין די שווערע צייט, so זעהן מיר, ווי לאנג איז עס, עד יעבור רגע, כמעט רגע, עד יעבור זעם, ממש פאר א רגע א קורצע זאך. נאר אימת רתח, ווען exactly איז די צייט? בתלת שעה קמייתא די ערשטע 3 שעה פון טאג, וואס דעמאלס שטייען אויף די קעניגן פון בעט מיט זייער uniforms, מיט זייער קעניגליכע קליידער, מיט די קרוין, און זיי בוקן זיך צו די זון, כי חברא כרבלתא דתרנגולא, ווען ס'ווערט ווייס די קרוין פון די chicken, ווען ס'ווערט פון רויט ווערט די color שוואכער, ס'ווערט ווייס, דעמאלס איז די רגע. זאגט די גמרא, כ'פארשטיי נישט, כל שעתא ושעתא נמי חיוורא, ס'איז אלעמאל ווייס, וואס הייסט עפעס א רגע? זאגט די גמרא, כל שעתא ושעתא אית ביה סריקא כסמקא, אלעמאל ווען ס'איז טאקע ווייסליך but there's some streaks of רויטקייט, ס'איז דא שטריכן פון רויט, אבער ההיא שעתא, די רגע ווען די אייבערשטער ווערט upset, לית ביה סריקא כסמקא, נישטא קיין שום רויטקייט בכלל, ס'איז אינגאנצן ווייס, דעמאלס איז די רגע ווען די אייבערשטער ווערט אויפגערעגט. אבער די מפרשים פרעגן, היות דער סימן איז אזא קלארע סימן צו וויסן ווען דער אייבערשטער ווערט upset, וואס איז די גרויסע זאך פון בלעם, יודע דעת עליון, ער האט אויפגעקומען, ער האט געוואוסט, יעדער מענטש קען דאס טעסטן, what's the big deal? נאך מער שווער, די גמרא זאגט אין ברכות אז קיין שום בריאה קען נישט צוטרעפן די שעה חוץ פון בלעם הרשע, לכאורה די סימן, דער ווייסע סימן איז זייער easy צו באמערקן, און די עץ יוסף אין ברכות זאגט דארטן אז בלעם האט מרגיש געווען, ער האט געקענט וויסן without even looking, דאס איז געווען זיין כח, נאך מער, ביז ער איז אנגעקומען האט קיינער נישט געוואוסט דער secret, ער איז דער וואס האט עס מפרסם געווען, ממילא איז considered יודע דעת עליון. דערציילט די גמרא, ההוא מינא איז געווען א אפיקורס בשבבותיה דרבי יהושע בן לוי, ער האט געוואוינט אין די געגנט פון רבי יהושע בן לוי, דהוה קא מצער ליה, האט אים אנגעמאכט גרויסע צרות. יום אחד נקט תרנגולא רבי יהושע בן לוי said okay, I've had it, I'm done, מען דארף אים מסדר זיין. האט ער גענומען א chicken, ואתא ליה בכרעיה ואותיב, ער האט אים צוגעבינדן צו זיין בעט, און האט אים אוועקגעשטעלט דארט, ואמר און ער האט געזאגט, כי מטא ההיא שעתא איך גיי קוקן אויף די כרבולת פון די chicken, און איך וועל זען ס'ווערט ווייס, אילתי וועל איך אים דעמאלס שעלטן, איך וועל אים מסדר זיין. און כי מטא ההיא שעתא, ס'איז אנגעקומען די צייט ווען ער האט געדארפט, ווען די רגע וואס ס'ווערט ווייס, נמנם האט ער איינגעדרימלט and he missed the boat. רבי יהושע האט עס באמערקט, אמר האט ער געזאגט שמע מינה זעט אויס אז לאו אורח ארעא די אייבערשטער וויל דאס נישט, ס'איז נישט קיין ריכטיגע מהלך, דכתיב שטייט אין פסוק, גם עונש לצדיק לא טוב, אפילו א צדיק זאל פאנישן איז אויך נישט קיין גוטע זאך, אפילו במינא לא איבעי ליה למימר הכי, אפילו לגבי מין פאסט נישט א איד ווי איך זאל קומען שעלטן א צווייטע איד, ס'איז נישט acceptable און ממילא זעט אויס די אייבערשטער וויל עס נישט האבן. רבי שאול בראך איז געווען דער רב פון קאשוי, ער איז געווען א תלמיד פון דער ערשטער באבובער רב, דער מהר"ש הראשון איז געווען א תלמיד פון זיין ישיבה, האט ער דערציילט, ס'איז אמאל געווען א גרויסע עושר, און דער ערשטער באבובער רב האט אים געבעטן אז ער זאל געבן געלט פאר א מקווה, ער האט נישט געוואלט געבן, ער האט זיך געבעטן שטארק, ער האט נישט געוואלט געבן, האט דער רב געזאגט, ס'וועט זיך דיר נישט לוינען. און למעשה איז אזוי געווען, א שטיק צייט שפעטער האט ער פארלוירן זיין גאנצע געלט. האט רבי שאול בראך געפרעגט פון דער ערשטער באבובער רב, לכאורה שטייט דאך גם עונש לצדיק לא טוב, וואס פאנישסטו אזוי, ס'זעט די פסוק זאגט קלאר אז עס איז נישט ריכטיג צו טון. האט ער געזאגט, פשט אין פסוק איז אזוי, דער אייבערשטער געבט פאר צדיקים די שליסלעך פון שפע פון די גאנצע וועלט, דער אייבערשטער געבט עס, דער צדיק טיילט עס אויס צו איינער וואס ער פילט ער גייט טון די ריכטיגע זאך, ער גייט טון וואס מען דארף טון, ער טיילן געלט פאר די מענטשן וואס דארפן עס האבן. אבער זעט איינער וואס טוט נישט וואס מען דארף טון, מיט דעם איז נישט פשט ער איז א ער פאנישט אים, ער נעמט פשוט ער האט נישט ווייטער די שפע וואס קומט אים צו טיילן, דאס איז פשט אין פסוק, ענוש לצדיק האט דער רב געזאגט, דאס איז דער דרך פון דער צדיק צו פאנישן איז ווי אזוי? דורך לא טוב, ער זאגט ער דארף שוין נישט האבן די טובה, ער דארף שוין נישט האבן די שפע, נישט אז ער נעמט עפעס אוועק פון אים, ניין, די שפע גייט מען דייווערטן די flow צו א צווייטע פלאץ. תנא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא משמיה דרבי מאיר, בשעה שהחמה זורחת, ווען די זון שיינט שטארק, מענטשן שטייען אויף דעמאלס פון בעט, והמלכים מניחים כתריהן על ראשיהן, די קעניגן טוען אן די קרוינען ומשתחווים לחמה, זיי בוקן זיך צו די זון, מיד כועס, דעמאלס איז די רגע וואס די אייבערשטער ווערט upset און די אייבערשטער ווערט אויפגערעגט. שטייט אין פסוק ויקם בלעם בבוקר ויחבוש את אתונו, ער האט איינגעשפאנט זיין אייזל, תנא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, משום רבי שמעון בן אלעזר, אהבה, גייען מיר זעהן, מבטלת שורה של גדולה, it goes completely out of line ווי אזוי א חשוב'ער מענטש דארף זיך אויפפירן, און פון וועם זעהט מען דאס? מאברהם. דכתיב שטייט אין פסוק ווען ער איז געגאנגען צו די עקידה, וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו, היות ער האט אזוי ליב געהאט די אייבערשטער, ער האט אזוי ליב געהאט די מצוות פון די אייבערשטער, ער האט עס געוואלט מקיים זיין, even though לפי עושרו וכבודו האט נישט געפאסט, ער האט געהאט plenty משרתים וואס האבן געקענט צוגרייטן די אייזל, מיט דעם אלעם האט ער עס אליינס געטון, פארוואס? ווייל אהבה מקלקלת השורה. Similarly גייט מען זען פונקט פארקערט, שנאה מבטלת שורה של גדולה, און איך גיי עס ארויסלערנען מבלעם, שנאמר שטייט אין פסוק ער איז געגאנגען שעלטן די אידן, ויקם בלעם בבוקר ויחבוש את אתונו, ער האט אויך געהאט plenty עבדים וואס האבן עס געקענט טון, אבער ער האט עס געוואלט אליינס טון, פארוואס? ווייל שנאה מקלקלת השורה. אמר רב יהודה אמר רב, לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוה אפילו שלא לשמה, א מענטש זאל טון מצוות אפילו ער מיינט עס נישט ערנסט, שמתוך שלא לשמה בא לשמה, eventually וועט ער צוקומען צו די ריכטיגע וועג. So א מענטש פילט אז זיין לערנען איז נישט ריכטיג, זיינע מצוות זענען נישט ריכטיג, ס'איז נישט לשם שמים אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער מיינט זיך, ער זאל זיך קענען גרויס האלטן פאר אנדערע, מיט דעם אלעם דו גיי ווייטער, ער זאל אלעמאל טון, טו, טו, טו נאר, eventually וועסטו צוקומען צו די מדריגה פון לשמה. אזוי ווי מ'קען נישט ארויפגיין אויף א צווייטע שטאק אן גיין אויף steps, ס'איז א מדריגה צוצוקומען צו די ריכטיגע מצב, עסט אנהייבן שלא לשמה און eventually עסטו צוקומען צו לשמה. אינטערעסאנט, דער רמב ם אין הלכות תשובה ברענגט פון דער גמרא אז דאס איז נאר לגבי תלמוד תורה, נישט לגבי עשיית המצוות, אבער די לשון הגמרא דא איז לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוה אפילו שלא לשמה, so דער רמב ם האט געזאגט דווקא לגבי לימוד התורה נישט לגבי מצוות, כ'ווייס נישט וואס איז פשט. א ראיה צו דעם איז שבשכר ארבעים ושתיים קרבנות שהקריב בלק, 42 קרבנות וואס בלק האט מקריב געווען שלא לשם שמים, ער האט געוואלט שעלטן די אידן, דאס איז געווען זיין גאול, אבער מיט דעם אלעם זכה ויצא ממנו רות, האט ער זוכה געווען אז רות איז ארויסגעגאנגען, ואמר רבי יוסי בר הונא, רות בתו של עגלון בן בנו של בלק מלך מואב היתה, רות איז געווען א אייניקל, ווער איז ארויסגעקומען פון רות? שלמה המלך, ער האט צוגעברענגט אז מען זאל מקריב זיין טויזענטער קרבן עולות, און ער האט דארט האט מען זיכער מקריב געווען לשם שמים, קומט אויס זי האט ער האט געטון שלא לשם שמים, אבער צום סוף איז צוגעקומען מ'איז צוגעקומען צו לשם שמים. און די ספר זקניך ויאמרו לך פון רבי חיים מינץ ברענגט ער, די main base פון די ספר איז פון שאלות פון ר' משה, אבער ער ברענגט אויך שאלות וואס ער האט געפרעגט פון רבי משולם דוד די בריסקער די בריסקער ראש ישיבה, האט ער געפרעגט וואס איז פשט אז ס'נישטא קיין כוללים וואס זאלן לערנען אין ארץ ישראל פרייטאג? די רעגולער כולל program איז פרייטאג איז מען off. וואס? Okay, האט ער געזאגט אז ס'דא special כוללים פאר פרייטאג, פאר שבת, פאר מוצאי שבת, ס'דא plenty כוללים. ביטע, אבער פארוואס קענען זיי נישט לערנען אן קיין געלט? פארוואס דארף מען לערנען מיט געלט? Okay, האט ער געזאגט אז אזוי האט דער אייבערשטער מסדר געווען זיין וועלט אז מ'דארף האבן געלט, ס'גייט נאר שלא לשמה, מתוך שלא לשמה, בא לשמה, אזוי וועט מען אנקומען צו די ריכטיגע תכלית. אמר ליה רבא לרבה בר מרי, האט רבא געזאגט צו רבה בר מרי, כתיב שטייט אין פסוק, נאכדעם וואס מ'האט געקעניגט שלמה, מען האט באקרוינט שלמה אלס קעניג, אזוי ווי דער טאטע דוד האט געהייסן, זענען די קינדער פון, זענען די קנעכט פון דוד געקומען און געזאגט, ייטיב אלקים את שם שלמה משמך, זיי האבן געזאגט צו דוד, דער אייבערשטער זאל גרויס מאכן דעם נאמען פון שלמה מער פון דיר, פשוט לערנט מען, ויגדל כסאו את כסאו מכסאך, זיין שטול זאל ווערן גרעסער פון דיינס. ווייל לכאורה אורח ארעא למימרא ליה למלכא הכי איז דאס א וועג וויאזוי צו פארשעמען דיין זון זאל זיין נאך גרעסער פון דיר, is that right? Is that the right way וויאזוי מען רעדט צו א קעניג? אמר ליה האט רבה בר מרי געזאגט צו רבא, מעין קאמרי ליה, זיי האבן נישט געמיינט צו זאגן ער זאל זיין נאך מער, נאר זיי האבן געמיינט צו זאגן ער זאל זיין א חלק פון דיר, נישט מער, נישט ווי א מעין דמעין, עפעס אזוי ווי דיר, זאל גיין אין דיין נוסח, דאי לא תימא הכי, טאמער גייסטו נישט אזוי זאגן, דו גייסט זאגן אז די ווארט מ' מיינט אלעמאל מער, גיי איך דיר ווייזן א קשיא ווי ס'שטימט נישט, עס שטייט תבורך מנשים יעל אשת חבר הקיני, מנשים באוהל תבורך. די נשים באוהל וואס שטייט דא אין פסוק מאן און who are we referring to, שרה רבקה רחל ולאה וואס שטייט ביי זיי אלע אין פסוק די לשון אוהל, ויביאה יצחק האהלה שרה אמו, רחל און לאה שטייט ויצא מאוהל לאה ויבא באוהל רחל, די אמהות וואס שטייט ביי זיי די ווארט אוהל. טא אויב די ווארט מנשים באוהל תבורך מיינט אז יעל גייט זיין גרעסער, אורח ארעא למימר הכי אז יעל אפאר הונדרעט יאר שפעטער אדער טויזענט יאר שפעטער העט זיין די דבורה זאל זאגן זאל זיין גרעסער ווי די אמהות, אלא נאר וואס דען מעין קאמר האט געמיינט צו זאגן מנשים באוהל זאל האבן א מעין דמעין פון די פון די גרויסע מאמעס, אויב אזוי הכי נמי ווען מ'רעדט וועגן דוד און שלמה מעין קאמר אז דוד שלמה זאל זיין א מעין פון דוד, זיין שטול זאל זיין א מעין פון די כסא פון דוד. ופליגא דרבי יוסי בר חוני, די שיטה דינגט זיך מיט רבי יוסי בר חוני, דאמר רבי יוסי בר חוני, בכל אדם מתקנא, א מענטש איז אלע קען זיין jealous, חוץ מבנו ותלמידו, א זון און א תלמיד, אויב ער ווערט גרעסער פון אים, עט עס אים נישט באדערן, ער פארגינט אים, בנו ווי זעט מען דאס משלמה, ווייל ער לערנט אז שלמה איז געווען גרעסער פון די טאטע דוד, ותלמידו לערנט מען ארויס, ואיבעית אימא, אדער קען איך זאגן אז מ'זעט עס ווען אלישע האט געבעטן פון אליהו זיין רבי, ויהי נא פי שניים ברוחך עלי, וויפיל די אייבערשטער איז געקומען צו דיר, זאל דיר קומען צו מיך דאפלט אזוי. זעהן מיר אז דער תלמיד איז געווען גייט זיין גרעסער פון דער רבי, ואיבעית אימא, ויסמוך את ידיו עליו ויצוהו, די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו אז זאלסט בענטשן יהושע, וסמכת את ידך א לשון יחיד, איין האנט עליו, אבער שטייט ויסמוך את ידיו א לשון רבים, ער האט גענוצט ביידע, אלא מאי א רבי און א טאטע פארגינען זייער תלמיד און זייער זון ער זאל וואקסן נאך גרעסער פון דעם, פארוואס? די סברה פון איז פשוט, היות דער תלמיד, דער זון, קומט פון דער טאטע, ס'איז זיין מעשה ידיו, he is proud, ס'איז א חלק פון דער זון'ס הצלחה, דער תלמיד'ס הצלחה, און דער טאטע'ס הצלחה איז נישט קיין פחיתות הכבוד. שטייט אין פסוק וישם ה' דבר בפי בלעם, וואס איז דער דבר וואס מ'האט אריינגעלייגט בפי בלעם? רבי אלעזר אומר מלאך, א מלאך האט אים געצווינגען ער זאל נישט קענען שעלטן, רבי יוחנן אומר חיקה, אזא fishing hook, אז דער אייבערשטער האט אים אריינגעלייגט דארט און ער האט נישט געקענט זאגן וואס ער האט געוואלט, ער האט נישט געקענט שעלטן. אמר רבי יוחנן, מברכתו של אותו רשע, פון די ברכה פון וואס בלעם האט געבענטשט דארטן, האט געשאלטן, אתה למד מה היה בלבו, וואס ער האט געוואלט שעלטן, ווייל די ברכה גייט זיין פונקט פארקערט פון די קללה, די פסוק זאגט ויהפך ה' אלקיך לך את הקללה לברכה, so whatever ער האט געוואלט שעלטן was flipped און געטשעינדזשט צו א ברכה. ביקש לומר שלא יהיו להם בתי כנסיות ובתי מדרשות, און די אייבערשטער האט נישט געלאזט דאס זאגן, האט ער געזאגט פארקערט, מה טובו אהליך יעקב, פארקערט ס'זאל זיין אסאך אהלי תורה ותפילה. ער האט געוואלט זאגן שלא תשרה שכינה עליהם, די אייבערשטער האט נישט געלאזט, משכנותיך ישראל, די משכן איז מרמז אדער אויף די משכן פון די עבודה, די בית המקדש, אדער די משכן פון יעדע איד וואס איז א משכן פאר די שכינה. ער האט געוואלט זאגן שלא תהא מלכותן נמשכת, ס'זאל נישט גיין די קעניגרייך זאל נישט גיין פאר א לאנגע צייט, האט די אייבערשטער עס געפליפט כנחלים נטעו, ס'גייט פאר זייער ווייט פאר זייער לאנג. ער האט געוואלט זאגן שלא יהא להם זיתים וכרמים, זיי זאלן נישט האבן קיין וויינגערטן און איילבירט ביימער, האט די אייבערשטער עס געטשעינדזשט כגנות עלי נהר אזוי ווי די gardens ביי די טייך, fully saturated גוטע פעלדער. שלא יהא ריחן נודף, זיי זאלן נישט זיין פול מיט מצוות, האט די אייבערשטער עס געטשעינדזשט כאהלים אזוי ווי א מין בוים פון וואס שמעקט גוט, נטע השם האט די אייבערשטער עס איינגעפלאנצט און עס איז ממש אזוי ווי גן עדן. שלא יהיו להם מלכים בעלי קומה, זאלן נישט זיין קיין שטארקע שטייף, די מהר"ל לערנט אזוי ווי א קעניג וואס גייט מיט א שטארקייט האט נישט מורא פון א צווייטן, אויף דעם איז כארזים עלי מים, ס'איז געקומען גאר שטארק. לא יהיה להם מלך בן מלך זאל נישט גיין פון איין דור צום צווייטן, דאס איז די שטערקסטע קעניג, ווייל ער נעמט פשוט איבער ווי די טאטע האט געענדיגט און ער איז ממשיך פון דארטן, האט דער אייבערשטער עס געפליפט, יזל מים מדליה, ס'קומט פון די כלי, in other words, ס'קומט פון די טאטע, א ירושה פון די טאטע צו א זון. שלא תהא מלכותן שולטת באומות, אז זיי זאלן נישט געוועלטיגן אויף די אנדערע פעלקער, שטייט אין פסוק וזרעו במים רבים, ס'וועט זיין אויסגעמישט אויף אסאך אנדערע פעלקער. לא תהא עזה מלכותן זאל נישט זיין שטארק, וירם מאגג מלכו, דער קעניג ישראל איז געווען שטערקער, סאך שטערקער ווי אגג דער קעניג פון עמלק. לא תהא אימת מלכותן, מען זאל נישט מורא האבן פון זיי, האט דער אייבערשטער עס געטשעינדזשט ותנשא מלכותו זענען געווארן דערהויבן. אמר רב אבא בר כהנא כולם, אלע ברכות וואס בלעם האט געווינטשן, חזרו לקללה במשך הזמן האט זיך צוריק געפליפט און ס'איז געגאנגען אוועק פון א ברכה ס'איז געווארן א קללה. חוץ מבתי כנסיות און בתי מדרשות, דאס האט זיך קיינמאל נישט געענדערט פון כלל ישראל. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויהפך ה' לך את הקללה לברכה כי אהבך ה' אלוקיך, so די פסוק רופט עס אן קללה בלשון יחיד, ולא קללות נישט בלשון רבים, צו לערנען אז דווקא איינע פון די קללות האט זיך געטשעינדזשט אינגאנצן א ברכה ס'איז קיינמאל נישט צוגעקומען, די אנדערע זיי האבן זיך טאקע געטשעינדזשט, ס'איז אוועקגעגאנגען פון ברכות אבער צום סוף איז צוריקגעקומען. סאטמאר רב זכרונו לברכה האט מסביר געווען וואס טאקע די זאך האט זיך נישט געטשעינדזשט פארוואס דווקא בתי מדרשים, זאגט אז ס'שטייט אין מדרש הקול קול יעקב והידיים ידי עשיו, אז אלע אומות העולם האבן זיך צוזאמגענומען ביי בלעם, זיי האבן געפרעגט ווי אזוי קען מען זיך א עצה געבן מיט די אידישע פאלק, האט ער געזאגט גייטס טשעקס אויף די בתי כנסיות און בתי מדרשות, טאמער עטס טרעפטס דארטן קינדער וואס זענען מצפצף בקולם, דעמאלטס you don't have a chance זיי צו געווינען, ווייל זייער טאטע האט זיי צוגעזאגט כל זמן וואס קול יעקב, וואס מען הערט די קול פון יעקב בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, איז אין הידיים ידי עשיו שולטת בהם, האט דער סאטמאר רב געזאגט אז ווי לאנג זיי זענען אונז זענען בטוח מיט די ברכה פון בתי כנסיות ובתי מדרשות, קערט מען שוין נישט פון אלע אנדערע קללות ווייל קיינער קען נישט מזיק זיין anyway, so we have nothing to fear about, האט דער אייבערשטער גענומען די איינס וואס איז really equal אלעס, די קללה האט מען טאקע נישט פארלוירן, so די בתי מדרשים גייט ווייטער on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.